Maloi tama ke fafini, kautavo. Malotong ako yung kita o mau ya, mau hiwa. Mo mea mai bego mau fukau tong hiwa, mau tong ni ma be tai min. Kau kau fahai ni ma te mau hiwa i fafini. Kalau pas-pas mai ai, koe ose ko ngā raki o malapo,
Piula Youth, Hasili Famoto Perehake Youth, na utoka Kolonga Youth. Ihe fononga mai a Havelu, ko whima peke ko sio mai me tua, hangi ko kake ilo pe ko foki motoki a, whima ke mo whaha mo fia, tau man ko tau ia me o se programa. Mo man ke o mo ikaw iba o tau kau kata. Man mo fia tau mo man ya tu. Iyo, tetapi mo ang kapatid mo man. Malo. O pas-pas mai ki Havelu.
채소.
Testing. Testing. Test. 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 Katang pengotonga tal ke kifasi, famanato ke toga kauhiva, ke ospeni, hoko mai a nuku a hihifo, maufanga popua po mohoma kikao, nugalofa mo puke pe a faasmeli tofoa. Mau.
Cheers.
Taha Taha Yes.
sias au fitu mission toma o fa fe ya do ya kanta ho to ave mi ro ni wa foto de one fuma forwa de to e que mo me amai que ta fe afata e la ko calma e fa la ta lo ai me to e ta ma fa ni que mo mata a fa ofa o mata pa ta si perfumani aqui e fa via fa male ai e não mais mo ui mo ta va mo enki tu me leva que mo ta que ta bo que fa que eke mo fa que e huge mai pensi o ha ku la lo e ha e ha Koe whaamu ia ko tala ari ko toa. Testing. Whaamu ia ko tala wau ki tau tari ko toa te walu ki e tau apitanga ko ni koe ki wapau. I he whewhini ko tau moa toko e whawhitai ko me whaamalo ki he utua ngā whamawhi. Ko hi koe ne towhahala pa mo ne tataki. O tau au sia e polo kalama o e aho koe ni. Na e lahi a ngahi whakatūtū pa mo ngahi whakaukau kehi. Ki he reli o e tauni. Kana ako e peke he wikeni o toki mahino ai a ngahi whakatūtū. Pea tau kau whataha i e korispiu la. Ka o tō mua tōku ai whawhetai ki o tuaga o whamaro ke te ia. Ko tataki mune whai ke te tau tōru. O tau kau whataha i e whiawhikoni. Whamaro te whoki ki he kau hiwa. Ni he kau talapou ko tō pē. Mo kau mai. Ke whalangangi ai o tua i e whiawhini. O tui whamā whana o pito ai ngahi pōpoaki i he hiwa. Na mo whakahoko. Na whamaro atu he teu lahi mo whakahoko. Ko hi ko e whiawhi koe ni. He whamaro whoki ki he pureako. O e koris piula, o he whoki ki he whaiwhekau. Pasta apuela. Malo apito no whakata. E holoni ke whakarere ai e polokalama e kautala pou. Pea o tau sia e Ngā tāanga e polo kalamapa o tau tuku kotoa e whawhitai ki o tua. Pē whoki e whamaro ki he tare ki tā whawai whanua, Leipua nau lala, a moene timi, ngahi komiti kotoa, i o mō kau mai, malawa ki tau ausia, ai whasinga o e polo kalama, ready e kautala pō ki e wāwhua taha. Whamaro mawahe nia ki he timi na mi he hopi, pe ki he sauni, whamaro atu o mo he tokoni, me pōpou mai ki he ngāu e kautala pō. Ke lahe e peho mō tāpua ki. Pe ki kei hoko hoko atu peho mō tokoni. Ko e tau mua o e kautala pō. Ko e misiona o e kautalabo whakamaman lahi ke tataki ha kautalabo ke iai o nau pā e mo sisu kalaisi pa ke nau kau ke ngau e asiasi. Ko e misiona e ni a kautalabo whakamaman lahi. Pea o te whito pa me misiona ko e ni ai ngahi polokalama mo ngahi whotuutu ko tō pē e potu ngau e kautalapu. O mea pē ua, o pau ngalo misiona, o whi esa e ua. Esa ura ki ko salvation, esa hono wā ko service. Ke whakamo ui halau maari, o ke ngau e mai eiki. Tau te whito ai e ngahi polokalama o tau pēa kautalapu. Lahe ngahi
po tu ngau e kau tala o na nofo pa na whekumi, koe haha polo kalama fo ou te maulawa o whakotuu ke manakoa i o mausiasi. O wikai ke fuwhie maua mai polo kalama fo ou ia. Ko mea kong tau whee mau ko kau taki, ko kau tala o. O whakatau mua e nau polo kalama, ke iai hawā a kau tala o, mo tau eiki ko sisu, e he taimita tau ki tau ngāu e mai siasi. Ko mea ni ku te whito ai a polo kalama e potu ngāu e kau tala o. O wikai ke te whito i he taki, ke pehe pepe ko hai taki pe tau o pō ke polo kalama ko ia pe tau o ke polo kalama ko ia. O wikai ke te whito i he tokotaha ku whaihiwa. Ke pehe ko toki whaihiwa pe tokotaha ko e pe tau o pō i he hiwa ko ia. O wikai ke te whito poko hai o pāri e taha i ne kau hiwa. Poko hai fo'o taha ai ne hiwa. O wikai ke te whito ai e potu ngau e kau tala o. O wikai ke te whito ai potu ngau e kau tala o ia he taki. O wikai ke te whito ia te koe ka moau. Ko mea ni te whito ai e potu ngau e kau tala o. Ko tau tokoni e kau tala o. Ke aho nau pāko mo eiki. Pake nau hoko ko hakakai lelei e ka hau. Ko mea ni te whito ai e polo kalama mo ngai whakatūtū ko toa. Ko e kawenga nai whakatū ki he rally a kau talabo ki he tauni. Our greatest need, Jesus. Whilawe i beni pa mo misiona whakalufua a kau talabo whamama lahi. Ke iai o tau pāka mo sisu. Ko e kawenga e sias whamama lahi. Ko e teu alo. Whilawe ia pa mo e misiona a potu ngau e kau talabo. I he tau ngau e mai o tua. Ko e tau alo. Ko talabo ko omia e whakaukau ko ni. Ke whakamau ki ai e tau tokanga. Ko hui ko hoko hoko atu e tau ngau me. Ka pau e hoko pēa e tau misiona e tau mua ia e tau ngau me. E keiki aha o whepaki paki. Te tau alu ko toa pēa ko hui ko tau mua e taha. Ai ni koe toko oso no talatu. E kehe ko tala monua atu ki rei motoru, e kau taki e kau talabo. Pē whoki e kau talabo ko toa pē, mo iheni e whiwhini. Moko hoko atu e tau polokalama he tauni. E polokalama e misionau ki te iaha tau polokalama. Ko tali pē ki he apitanga i Disema. Pea ko e tau apitanga ko iau ka mata le sisita he ahoni, o au atu ki he aho urake o katopa. Ko iai, whapapawe, ki o taki i kau talamo, ki o atu hao whomu le sisita, whakawhonu ia, e totongi o le sisita. Ko e tau whetaulaki hoko kau talamo, ko e tau whetaulaki ki wapa. Ko tau angi ki kaua e eiki mo tolu. I ngahi ngau e ko tau pēu mo whai mo mai siasi. Wewe i koresi ko whemau ki tau whaosia ki pē. O kore pē ka tasha ki ne tāmai pē ai koresi ka tu hiwa ko because he lives I can face tomorrow. O kore ki mo pēa ki onga ki tau hiwa. Ka te whaosia ewa me tau korokau.
toa mafi mau whakafoki atua e langi ma mau gloria kia te koe he upa au ia I he whiwhini mau whakamaro atua toa ko tataki ma mo tauhi kia te mau tolu taktaha maraki ki mau whoki atua Yo mau ngahi ape, yo mau ngahi koro, o mau ngahi siasi. Tuku ki mau whakaawa tu e pōpuaki, whama mawhai e aho ni. Ko koe sisu, ko koe o mau whemau, lahi taha I he mōi. Whio mai maki whaitāpu kina, e kau taki, kau tala mō, tare kita whawai whonua, ma moe ne timi. Ma pehe ke kau tala pōu ko toa pē o siasi. Kau a ahi, ma moe kai ngā roto ma o kau whataha I e whiwhini. Ma toa, ko hui ko koe ko toa ko hui. Malawa ki te kumau toro, ki mau mau e loto toa, ki hoko ato e whanonga. Whamore more ka ke tōni, ai mua kumantoro, e kau tala hou. Ia e ngahi more ma mo e ngahi whengatā ke, ai ngahi hala o mau whiri. Kore meo toa ke piki mai mau ni mā. Ka ke taki a ke mau toro. Ko hui koe mau whakaamui ke mau au sia e api ko ke teu mau mau toro. Whamore more ka ke maluhi a ke mau toro, I e whiwhini. Mau ka tutupu atu ka mihe. Whaitau ka kina, e koris piula, whawhainga maari ia e whitun ke mau kau whakatahai. Whaitau ka kina mai kau ngau e, ko toa pē, I atau ka mo e mea lea mau kau whakataha. Pē whoki ki ani ihi, koe ke whakakau I mau loto. Kau tala pou nau I api, kau tala pou nau I apo pula. Kau tala pou nau he mohenga mamahi. A kau tala pou nau whehanga ngai ma koe whaitoko na tapo. Palau maari e. Ke ofi pē I honau tawhaaki. Ke iui pē. Nai ha aho ko mau kau whakataha. Whamore more ia ke mau ngahi tōru no ko toa pē. Ko mau lotu ia. Uhake huawhao alo ko siso kalaisi. Koe o mau whama